Un biaha mas mi ke yama danki na Biblioteka Públiko Boneiru ku a pone konfiansa den man di nos organisashon ACE pa nos por a krea un piesa pa e siman di buki pa mucha i e aña aki ku e tema asina importante di ban kuida nos naturalesa. Ta trata un tema di resiklahe, kuido di naturalesa i un tremendo komposishon. Konta nos un poko di e produkshon aki. Sí, tur aña di nobo Siman di Buki pa Mucha ta bin ku un tema. Anto e aña aki e tema ta Giga Groen na Hulanda. Anto akinan nos a pensa pa ban enfoká riba kuida naturalesa. Kuida naturalesa ta for di konosé naturalesa, sa kiko bo tin ku hasi pa mantené e naturalesa, anto tambe pa bo purba pa no daña e naturalesa. Anto tur esei a bini den un komposishon di Zoe Bernadina, ku ta un hóben di apenas 18 aña ku a krea e piesa aki i el a uni su mes huntu ku un gran músiko boneriano ku ta Semio Jacobs i nan dos huntu a krea e bunita piesa aki ku un super bon mensahe den dje ku un dushi ritmo krea, un ritmo ku Semio a bisa mi ke krea un ritmo spesial pa e okashon aki, anto e ritmo ki el a yam'é un Simadan Fusion. Ku ta un un laga nos bisa un ritmo un tiki afrikano ku un sabor di nos simadan den dje. Masha masha great mes, e ta urban style, ke men e ta mishi ku tur hende, no e mucha so pero e dosente tambe ku ta dunando les na skol, pero tambe e mayor. Dus tur hende por skucha e piesa aki i saka hopi informashon di nos naturalesa i e kuido, resiklahe for di un kantika. Nos por spera un videoclip tambe di e kansion aki? Oh, bo ta mende mira futuro. Sí, e intencion ta cu pa comienzo di otro siman e videoclip ta cla. Nos a bay grabele den Washington Park. Mi ke yama masha masha danki na e Washington Park Rangernan cu a duna nos e oportunidad di graba eynan caminda naturalesa ta bibu. Anto nos lo bay tin algo mas special rondó djesey.